setup je naštiman. Let's go. Električni avto. Evo, pa zavojka gre najlepši van z največ hitrosti. Top! So nice. Izjemen občutek ima, res je dober. You're a really good driver. One more time. Delo z rokami, dajte delo z rokami. Evo, zdaj Wing z največjo hitrostjo še enkrat. Evo, pa vam pogledamo čez stransko šipo. Yo, you were crazy!